mazé niki añárar koum ókkolottu, añárattu ki gorón saáde, yián zodi hoó foredde táki. Ekkán hotá, kessú kessú hotá ókkol cíkki de hotáre honó nize banaiyé de no, cíkki de, fúinni de, foijjí de, éilla kessú hotá ókkolore onorar muúntu boyan goríyum. Ek nomboror hotá óiye de ki, uggúa bóle eskuilla fua, eskuilla fua óiye eskulor mazé zaiyére hóde bage duñrar, bage duñrar, bakaiccé, bakaiccé buli hoiyére zaiyére eskulor fuain suain mastor ókkol beggúnore eskulottú neelai loi aní bakaiccé, bakaiccé buli hoi, zaiyére bakaiccé buli hoiyé héçe loi zaiyére daháise, daháito saiyé. Fua íbaye misá hotá hoiyére eskulor fuain adde mastor ókkol beggúnore misá hotá hoiyé de, ze misá hotár zoriya niki óre honó bak no aiyé, kessú no aiyé, cótani goijjé de, héen hoiyére yián fúrai giyói. Ar eddin sacmuc hákiyotor mazé hítare bage foóñri dóijje, bage sibi dóijje, ze zagar mazé niki eskulor dháke dháke zaiyére dhoóñr dhoóñr abas ókkol der, "Ó mastor ókkol, fuain ókkol, fuaijja ókkol, folan dósona, aiyó, eçé more bage sibi dóijje, bage hái feler, more baso." Bage hái feler hóde héçe foijjonto eskulor bútore asé de ítara, íte hóde odinor dóilla hóde misá hotá hoiyére, añárar hóde boóñt dibálla kucíc gorédde héen hoiyére, eskulor bútore uin fuain adde mastor ókkol mili zuliyére háñcer. Hóde misá hotá ekdin hoiyó, híyanor zoriya tuáñre bage hádde, hé okto moziyó tuáñr hotá yíano misá buli tháariyére bage hádde okto moziyó tuáñre basai loito no aiyé, ze misá hotá, ze fácai, ze mozak, ze misá hotá hoiyére edún maincóre neelaiyére foila duka diyó, duka híyanor zoriya tuáñr perecanir mazé tuñí foijjó. Éilla hoiyére hóde ki, hóde misá hotá hoibálla kucíc no goijjó, ze misá hotáye tuáñre hóde de dukkót perecani dibó. Odin bak no aiyé de okto mazé, bak bak buli hoiyóm bar beggúne neeli aiccé, aijja bage more hákiyotor mazé sibi dóri more dase mari féle de okto íbar mazé. E manúic ókkolore zeéngori dhak domor, e manúic ókkol ekzonó mor fuaijja, aijja mastor ókkol zine ador doiya goré, ítara ekzonó neeli no aiyér, more saito no aiyér, more basaito no aiyér. Ki hotálla? Mor ekkán misá hotár zoriya. Éilla hoiyére yián ekkán mesal leikké de, zinor mazé niki manúic ókkolore buz di fare, misá hotá no hoibálla buli, éilla hodún mesal ókkol. Tóile añárar koumor bútore yó kisím bekisimor hotá ókkol uri aiyé, kisím bekisimor mamala ókkol tuli aiyé, zinor mazé kessú misá thóri zagói, kessú sóiyi thóri zagói. Allar waste añára musolman dormoye honódin añárare ejazot no de de ki misá zutha hotá hoibálla buli. Hé hotálla añárare zedin bage dóribo, hédin fácai gorér adde mozak gorér, ar ítara misá hotá hoó de na, héilla no buzé fán, misá hotá no hoibálla buli onorar hañsé aros gorá zar, ze mesal gán diya giyé, mesal híyanor zoriya. Ar ekkán hotá hoiyúm, zattarore tuñí búrur gorí manúic íbare jot goríbella, manúic íbarore tuñí búrur gorí manúic íbare, manúic íba hoddúrot ne, hoddúror, hon hálotot ne, hon hálotot, ar manúic íbaye ki, manúic íbare furafuri no sinte, no buzite, manúic íba toiye de ki, gorédde ki, yíanore no zaniyére, tuáñr mone mone, tuñí de asé, tuáñr mon zokká, tuñí ekkán fáisala no diyó, manúic íba hoddúror ne hoddúror, yíanor babote no zani no sintiyére, dhais gorí, bola duli, taratari, nize baze jot no kuwalaiyó, yáni jot sáb no kuwalaiyó, fáisala doiya no kuwalaiyó, manúic íbar babote zano yían no kuwalaiyó, job tok manúic íbare no zano. Yíanor mazé ekkán mesal hoiyúm. Mesal lán ki buli hoilé, óito fare bicí maincé fúinne de táit fare, mogor añí kessú yadgiri gorá dibálla buli hoibálla buli sai. Ki buli hoilé, uggúa bóle manúic, ze manúiccár fúañti tinnúa foijjonto fua asé, gura gura fua, 10 bosóijja, 7 bosóijja, 5 bosóijja, éilla éilla fuain. Fuain ín loiyére, baf loiyére, zeilla niki bas ókkol asé, bas loiyére ek zagattú ek zagat travel goré de héilla, local bas ókkolor mazé uçé, zeilla niki ek zagattú ek zagat za de gari ókkol, lainor gari ókkol asé de hínor mazé uiththé, uçiyére mumtu ítar station, ítar thíkana motabek híte zaibó diya. Fuainnúnor átor mazé uggúa bol asé, gari híyanor mazé, híyanor bútore híyan, 50 zoinna, 60 zoinna sit ola gari, híyanor bútore aró maiyafuain asé, biyarima manúic asé, gura fuain asé, bura manúic asé. Híinor cére goliyére ze diyan sit asé, ekkán sit, era hottú ekkán sit. Mazóttu uggúa rasta, zibattú niki manúic fisaiye zai fare, mumtu ai fare, neliye fare, goliye fare, éilla ekkán rasta asé de, híbar bútore goliyére, fuain íne goriyére ki gorá cúru goijjé? Bol kéla cúru goijjé. Bol kélar de dhus dhus marer, ekultu mari okule, hekultu mari ekule, uitar matát forer, itar kualat forer, itar galat forer, itar hañzot forer, ite duk far, uite kessú manúic biyarima, kessú manúic matá horar, kessú manúic perecani. En éilla halot gorer, bafe nizam mari sai táke. Manúiccúne tháredde, hóde ibá hoilla hóraf bafa, edu fuain diye, edu maincóre zalat de, edu maincóre perecani gorer de, edu maincóre pressure der de. Eto illa ere manúic ókkol asé de, inore duk der de, kessúr matát forer, kessúr kualat forer, kessúr dase pere gúm giye de, héntu tuli der, kessú gura fuaindor matát forer, illa illa halot ókkol gorer de, inore bafe enke notiya gorer, enke norukera, hoto hóraf bafa, hoto geiya, en hoiyére dase, mone mone beggín ine, uitar uore dase, gucca, perecani, naraz. Ítare faile, ítare eggúa dase zodi faitto buli, yani, suwad dito. Eilla halotor beggín pozicon híba loiyóre fori táikke. Hén wokto híbar mazé ítarar station zettót foóñsise goi, stationottú lamiyóre tarar thikana mutabek tara zaibolla buli kucíc gorer. Kucíc gorer de woktor mazé garittú lamibar age dorozar dháke zaiyóre át tuliyóre beggínottú hoó de, "Añí maf sai onoráttu, añár fuainde onoráre beci dase duk diyé, beci perecani diyé, kissúkkun thaim, adá gonthá ók, ya 10 minit, 15 minit ók, zeddúr rasta ítar stationottú station foijjonto zettún diyé, ettún onorár thaimmanóre beci toklifor sáte guzara goijjó, añár fuaindor zoriya, añí hoi fari, añí nize héilla tong óiyi, héilla mutabek añí onoráttu házar házar maf sai," en hoiyóre bafe maf sai. Maf sai baade hoó de, "Añí fuainínore mari faittám, fuainínore bóu gorai di faittám, fuainínore tíya gorai di faittám, mogor dase inore añí no gorí de ekkán wajá asé, wajágan onoráre hoibálla buli sair. Kiyólla onorár dilor mazé ziyán niki perecani asé, yíanore sáf gorí dibálla." Ki hoiyé wajá? Hoó de wajá óiye de ki, ítarar ma zibá niki asé, ítarare biyaiyé de ma uá mara giyé de, aijja 5 din foijjonto ór, 5 dinor matát aijja din ibár mazé fuainine háñcce de, maitte de, kélaiyé de, loiccé de, soijjé de. Etodin fan maar mootor yadgiri adde, maar mootor séta loiyóre, iín fuainin biyarimmattúnore biyarimma, iín lori sori no fare fan, iíne no hár, no lor, iínor perecani dekíle añí eilla eggúa kucíc goijjám de ki fuaininore hon keén goríyore de añí kúci aní di fariyum. Thiañ di fari, foicá di fari, manúic di fari, rasta di fari, gáñth di fari, zeto kisimor añár taakot asé, iín beggílinore aníyore fuaininore ek sát e 10 minit zibá niki kúci, onorár fúañti baiththé, e kúcigan aní dibálla buli añí beci kucíc goijjí, no fari. Atikká acanok zettót fuaininottú dilor mazé kúci aigiyé goi, maar furani adde, maar zolani, maar perecani, iínore fore felaiyé. E thaim ibáre añí fuain hínottú hári no loi, ze thaim niki añí fuaininore thiañ foicá loi aní dito saiyí, duk mehénnot gorí aní dito saiyí, hé wokto ibá hud ba hud onoráre dekí, onorár muúntu gari yiánor mazé ki hontú aiccé hoi no fari, ítarar kúci aiccé de, kúciganore añí hári no loi de, onoráttu añí maf sai. Hé, zettót hoiyé, garir mazé asé de manúiccún beggín lamiyóre, fuaininore matár ottú nisi usi loiyóre, sahat tahat háibálla buli, maar morar siyajja fuain buli hoiyóre, nisi usi loiyóre eri diyé, manúic uinor dilor mazé ze perecanigan accíl, perecanigan sáf gorí dur ói giyé goi, aró fuaininolla dua neille, aró kúci ókkol faibálla buli. Hétolla hoó zadde, ze honó ekkán zagar mazé, ze honó uggúa maincóre, ze honó ekkán halotoré, dhais gorí, no zani, no sinti, no báfi, manúic ibáre justify no gorí, manúic ibáre fatabayyanu hoiyé, zodi tabayyun no gorí, manúic ibá hon halotot de, ki goijjé de, ki no goré de, kiyólla keén de, ki óiye de, furussat sáf gorí, tuñí nize ba zodi zainno de óite gile, hoi faro de óite gile, hé ottór mazé manúic ibár joj sáb boinno, híyar age joj sáb buçur gorí bonibar kucíc no goijjó, ze honó zonoré, híba gorib ók, híba tuañgor ók, beggín Allaye banaiyé de, zinor zorurot beggínottú, zeilla niki elómdar ók, beelómdar ók. Elómdar zodi beggín ói zaitoi, duniyai no solito. Beelómdar beggín ói zaitoi, duniyai no solito. Beggín tuañgor ói zaitoi, gorib hoçé faita? Horos zakat hare dita? Ham horos har ba ata gora faita? Eilla Allaye hoi fare, hontú hotúnot hare hare ki ki gora foré de, beggínore emtehán lo de, eilla wokto iín ókkol. Arek keda mesal diyum, mesal yián yar ageyó hoilam de asé, arekbar hoito mone hoór. Ziyán niki añárar koumor bútore silsila soli zargói, eilla hodún muamala. Zinor mazé niki añárattu change óibar, añárattu generation by generation aiyér de iíne, zeilla yar age dóri silsila soli zar de iínor mazé añárar bodolawa nokiya aiyér, bodolawa no aiyér de, zeilla mutabek soli zar, eilla mutabek añára soli zargói de hétolla falla. Añárattu ki gorí bodolawa anon sa falla. Híyanor mesal zodi hoidde óite gile, añí honikkare hóraf nam diyére, hóraf diyére hoidde no, mogor mesal héilla de, fúna mutabek, mesalla mutabek, hoó zar onorar. Hoilla buli hoile. Uggúa giya kura só bañdiyére de, kura song, kura song dóro nai. Kura song dóil bañdoror song banaiyé uggúa. Héçe fañssúa bañdor diyé nisottú, u song uba loiyére guri diyé. Eçe matánnar mazé ya uggúa kelar hañdi lotkai diyé. Entú amattá meçittú ekkán céri tuli diyé, bañdor ókkol uçíyére kelar hañdi ibáre loiyére hái fare fán. Ere de nise de fañssúa bañdor asé. Fañssúa bañdorottú uggúa bañdor zodi uçíyére zaito saá de óite gile, e sairó zon ki goré, iíne aiyére bok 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 itarare hoñra cúru goré. Itare ze hátta bái kelar hañdi loito zai sar, hitare. Hitare zettót loito zai, hañdi, itare loito no de, arekzon uthíbella kucíc goijjé, hitare yó sairó zone mili duri en goijjé, arekzon uthíto saiyé, hitare yó sairó zone hílla uthíto saiyé, arekzon hílla fañssúa zone kucíc gorar mazé, ekzon yó kelar hañdi aito no de, ekzon uthíle ar sairó zone itare hoñri hoñriyére lamai fele. Eilla halotot guzara gorer. Eilla zettót gorer, entú ki goijjé, ze íba mamala íbare try goríbella buli kucíc gorer, híte ki goijjé, héntu fañssúattu bañdor uggúa neelai loi félai, noiya bañdor uggúa gola giyé. Ati anottú oñlu ar uggúa loi dilam dóro. Noiya bañdor bañdor ubáre de asé, neelai félaiye. Noiya ar uggúa bañdor aniyóre félai diyé. Bañdor ibáye kelar hañdí zettó deikké fudur fudur uçíyore zaibálla sar, ó furan sairó zon asé de iíne káp bakkur bakkur hoóñr mara cúru goijjé. Ó, ite buzér de ki ibá kelar hañdí ibá loito zaile, yiánor mani óiye de ki, hoó de hoóñr maron. Ze honó zone loito zaile hoóñr maron. Óre furannáttu uittó gile, uittó zettó giyé, ite yó furannúnor fúañti uitaré hoóñr mara cúru goijjé. En goitté goitté itattúno adot ubá boi giyé goi. Eilla uggúa uggúa bodolte bodolte fañsúare bodoli félaiye. Fañsúa noiya ani diyé. Mogor fañsúar bútore odode adot honnán boi táikke ze kelar hañdí loito gile hoóñr maron, eddúr beci ikké de, yar ore no, yar baade no. Añárar bútore yó, añárar koumor bútore yó, hoto kisimor, hoto dhoilla ham ókkol goitté, goitté, goitté aijja eddúrot foijjonto foóñssi goi, añára duniya gura sepalai ói giyói, duniya gura zaga ba zaga moza ói giyói, ze maa boinore sansurote no deké buli hoór, hínore sansurote eriyore de asé ehón meçiye feçiye ói giyói, ze hálot ókkol añárar uore guzara gorér, ekzonor gussa ekzone háiballa buli toiyar ói giyói, ekzonore ekzone zeilla mone hoó héilla gorí mari dóri furai féledde asé duniyaittú, yiánor notija ki óibo de yiánore no sar, zeilla mone hoó héilla gorí mari féler ekzonore ekzone, ar kiyé ar ekzonor nam baza diyore maredde asé, yiánor mazé. Añí hoito saidde, añí buzaito saidde, añí hono ettór buzaiya no, ettór giyaiyo no, to ziyán demakot, brainot aiyér, yiánore hoito saidde. Rohingya plus Rohingya. Ki aibó? Ki result neelibó? Rohingya neelibó. Hono oinno kessú neelibó né? Zodi Rohingya plus Rohingya ódde óite gile, tóile añára híyan mazé zaiyére ekzonore ekzone plus ottu minus gorí felaibálla zodi, ibá yó Rohingya, ibá yó Rohingya, ibá zodi ibáre furai felaito sadde óite gile, tóile har hóti óibo de? Rohingyar né, naki ar uggúa oinno, héçe oinno uggúa hono result aibó né? Accá. Ar zare tare zeén héen, joj, zeilla héilla joj sáb boniyóre buru gorí haçi felon, mari felon, dóri felon, yián ó golot. Arekkán, tuñí añár nam diyére thiañ usul goron, yá añár nam diyére manúic uggúare mari felai añár bodnam óibolla buli héilla ekkán ham goron, yá arekkán honó ekkán kessú goron, ziyánor zoriya añár fisali ham gorí, hode añár folanar bodnam óuk, folanar nam dóriyére añí muk bon gorí, yá honó ekkán kessú gorí, éilla hodún harbar goron. Toi muk bon gorí goríba, yá ar kessú gorí goríba, beggúninor saza to duniyait adde ahérator mazé asé. Beggúninottú to zaga foribó. Yiánore bafit dite gile, añára hon dórmo loiyére así, añárare ki ki ejazot diye, ki ki ejazot no de, ar añárattu hon halotot añára así de, añárattu gorá foredde ki? Inor uzu hámaká sinta goríbar beci ekkán zoruri, añí yián hoiyum, zodi añára faridde óite gile, añárar koum zibá niki así, ze honó zagar mazé añí zodi Rohingya use goridde óite gile, oinno uggúa koumor muntu, oinno ekkán decót, oinno uggúa communityr muntu, híyan mazé añár koumor namman añár zoriya keéngorí añí uoror levelot tuliyum, añár husne ahlakore, añár torbiyare, añár mamalare, añí de asé nizore nize uggúa hítarar muntu saf sutura clear gorí, saf sutura gorí táki, saf sutura gorí solafira gorí, saf sutura gorí tarar zaga mazé to foóñsi, tarar loi, tarar hotabattarare, tarar ain kanunore mani, tarare, tarattu hoilla gom lagedde, híyan motabek soli, tarar dilot keéngorí goliyum de, tara goredde ador, inottún aró beci gorí ador gore fán keéngorí zai fariyum. Eilla no de ki, itare hode zaga diyére hode, zagagán hóraf gorí felailam fallaiya. Eto boro ekkán biyadob koum in, héen hoibo de. Añí ekzonore, ekzonor nam, folana, folana uwa keén biyadob, héen no hoibo. Hode ite hode koum ibar, zati ibar, zat hóraf hode. Hono ekzon zodi, ekzone zodi gore toite gile, etolla fottí zonottú har ekkán kodom loite, fottí zagar mazé, fottí thaimor mazé, ze koumor nam diyére solir adde firir háit loir, ze koumor lá buli añára aijja, ze koumor namor lá buli aijja, añárattu dec bideci ói zaga foijje, hodúggun manúic kurbani diya foijje, hoto kisimor halotot zaga foijje, foóñsa foijje, hé koumor namore foóñsaibálla buli kucíc no goijjó, Allar waste, añárattu, añárar halot beci bezuit, beci hóraf mazé, añárar duniyai Allaye bodoli don mani baade ar honó rasta nai. Sairó mikkáttu bout zaga ba zagar mazé baijjai sailam, hoi sailam, baijjai sailam mani ki, amatta onna tháribo de ki, ite hoçé hoçé baijjai hoó zani onna tháijjo. Eilla de ki, manúic ókkolor doroza baijjai saiyé de, ó bodda, ó bái, ó mastor, ó lidar sáb, ó ma sáb, ó falana sáb, añárattu ki goron saá de, mocuwara dona, onora nize baze kiyá no goror, onorattu goron saá no ni, onorar uore zimmadari bonai de no ni, onora Rohingya koumor murubbi no ni, onorattu hámaká ettefak ói aá foredde no ni, koum ine onorar uzu aca ummid gorí sai táikke de no ni, ze manúic ókkole niki añáralla buli folana sáb, adde dosana sáb, wosana sáb, beggúne ham gorer, sáhab ókkolor acá ummid añárálla buli asé, hítara gorí zadde hínor zoriya añára Bangladecóttu wafes zai faijjum, Indiyattu wafes zai faijjum, añárar Arkanot añára foóñsi faijjum, añárar mosjid modorasar dahát de añára motto házir ói faijjum, añárar górbarire añára motto thík gorí faijjum, ze Mog Bormaye zulum gorér ínottu añára basi faijjum, añárar hók añára faiyum, añárar right añára faiyum, añárar citizenship añárare, añárattu hári loi félai de hín añára motto wafes faiyum, añárálla buli ham gorí ókkol asé. Éilla hoiyére. Ekkán ahérittu arekkán message onorar hañsé dibálla buli mone hoór, ze message cán niki añí faiyére añáttu ekki gorí ki buli hoilé gairot aiccé, message cán lekédde Doctor Sasaiye, ibar Facebook or mazé, Facebook page or mazé, ziyánor mazé de ki hoódde, ki hoódde, ki gorí, añára ki gorí, añí zeddúr fari eddúrore onorar hañsé buzái dibálla buli kucíc goríyum, incáallah. Íte hoódde, eilla hodún thaim ókkol aiyé de, hoódde zindigi duniya yíanor mazé tákon bicí muckil, bicí perecani. Hoódde no, añárattu hoódde mumikká zaiyére, mumikká zai tákon, ar mumikká zai tákiyére kucíc gorát tákon, ínottu, ínore fissá félai, sóiyi mazé, cúndoror mazé, perecani ziíne niki añáre duk der, ínottu age zaibálla, ínore félaiyére, ínore fissá eri, mumikká zaibálla. Aró hoódde, eilla hodún wokto ókkol aiyé, hoódde zindigi loiyére hoódde, ar hoódde ze manúic ókkole añáráre zalar, furar, perecani der, ín loiyére hoódde zibbat dite dite hoódde bol fori giyé goi fán ói giyé goi, bol fori giyé goi fán ói giyé goi. Hoódde no, añáttu hoódde kucíc gorá foredde, taré mumtu asé de ítare bol félaibálla, ítare bol foraibálla, añár bol félaibálla no. Añáttu zibbat híta loi diya foredde, tar bol de fori zok goi, añár bol añí de asé félaiyére, añí de asé fissá zaibálla no. Aró hoódde ki, eilla hodún wokto ókkol aiyé de, guzara gorón, zindigi gorón, tákon, hoódde, bicí hoódde, ói faribó né, eilla gorí, eilla gorí za mazé hoódde zindigi soli zaibó né. Lekin hoódde ki, hoódde no, añáttu hoódde ki gorá foribó? Hín beggúnore hoódde akól, buddí, demak, báfi, sinti, mocuwara gorí hoódde híanore hoódde hól neelaibar kucíc gorá foribó de. Uán loiyére hoódde perecani óiyére, perecar loiyére hoódde, añí hoódde aró perecarot foribálla no. Añáttu hoódde ki gorá foredde? Híanore céc goríbar, híanore furai dibar, hían baade, hían baade, híanore céc gorí, añára báfi sintiyére keéngorí gomman aniyum de. Hían fissá zok goi. Eilla hoiyére hoór. Hoódde aró hoódde ki, eilla hodún thaim ókkol aiyé de, ettottór hoódde zimmadari ókkol aiyé de, ín hoódde zimmadari hínor layek no añí. Héttor zimmadari hínor hoódde boddac gorí fari de no. Lekin añár koumolla, añár zatolla ze halotot asé, hé halotottú uddár goríbálla añíyo zodi hé zimmadari híanore no loidde óite gile, zimmadari dhoóñr buli hoi fissá zari goi de óite gile, yían loibo de hone? Añáttun aró, aró dhoóñr asé de, naki añáttun aró, aró, naki añáráre zimmadari yían no fore de, no bone de? Añár hañsé kiyólla aiccé zimmadari yían? Añár hañsé aiccé mani yíanore añí furaiyére céc gorí di faijjum de, añár koumolla, añár zatolla, añár community lla yían hól añí be gorí fariyum de, híanolla buli añár hañsé aiccé de, yían zettór dhoóñr óibou, yían añár montú cóñço boniyére, yíanore añí cóñço banai felaiyum, yíanore hótom goríbar kucíc goijjum de. Aró hoódde, hoódde eilla hodún wokto ókkol aiyé de, future plan ókkol, mustakbol ókkol, age zaiyére, eilla eilla goríyére solar mazé hono táki fariyum né, eilla eilla gorír mazé hono céc ói zaiyum boi né, eilla eilla gorár mazé hono añára mumikká zaite zailla hono rasta nai falla, hono ham nai falla, eilla halot ókkol aiyé, ínore ki gorá za? Hoódde no, añár koumore sai, añár halotore sai, añár decór halotore sai ere. Hoódde añár decór muhábbotor muúntu ín kessú no bone. Ín hoódde añálla buli honó ekkán kessú no bone, ziyánor zoriya niki añár decór muhábbot ador ókkol ín, ínor muúntu ín kessú no. Ínore añáttu añí be céc goijjum de, ín añáráre foijjé de zimmadari. Aró hoódde, hoódde eilla hodún wokto aiyé de, añáttu hoódde nizor hamolla, nizor solafiralla, nizor giyalla, eilla hodún wokto ókkol aiyé, zinor mazé niki añí ham ínor mazé mumikká zaite añálla muckil ói zagói. Ar motta nizore nize báfi de ki, hoódde ham ziyán añár muúntu muckil ókkol, perecani ókkol dahár añáre, yían e de ki, añár nizor añí ekzonolla, yían gorí ar no gorí, añí ekzone be duk adde perecanit. Í añí ekzonor perecanire eddekká eriyére, ar beggúnor perecanilla añí ki gorí fari? Uán perecani, edúkkun maincór perecani, yíanore, yíanor muúntu lagile, ar yían honó perecani no. Hétolla añár hamore, añár perecanire, añár muúntu, añí báfidde, añáttu gorá foredde, yíanore añí eddekká eriyére, beggúnor perecanire hól goríbolla kucíc gorát táki, Yián óiye de ki, iín óiye de ki, Dhaktor Shah Saiyed asé, leikké de hotá ókkol kessú kessú, añí saf gorí gorí buzái di no zani falla. Kiyólla iín hodún de asé hotábattára ókkolore, cér o cáir loiyóre buzá de, ítara cúndor gorí buzái fare. Toi mogor, meaning ore main point ki hoitó saiyé de, ki hoitó saiyé de íte, híanore aní di faijjí né hoi no fari. Aní di siyasotdar ókkol, ziín niki bol ola, hátiyar ola party ókkol, iín beggúnore milaiyére, ibáyo Rohingyar, ubáyo Rohingyar, híbayo Rohingyar, ibáyo Rohingyar, beggún Rohingyar óiye de óite gile, beggúnore plus zodi zoma goró de óite gile, beggún bone de ahérittu ódde Rohingyar. Hétolla buli, hoto part or, hoto system or, hoto illa hátiyar dóijje de group ókkol óite, political ham gorédde, siyasot ham gorédde, activism gorédde, kisim bekisimor zedukkún niki asé, cóñço, dhoóñr, kessú zagat cóñçor ham gore, cóñço hamot gole, kessú zagat dhoóñr hamot gole, añára guragara cóñço cáñço asé de, iín foijjonto milai zulai loiyére, onoráttu muúmikká zai, beggúnore milaiyére aníyére, Rohingya banai, Rohingyar halotoré, Arkanore dóngco goríyére, céc gorí félaidde yíanottu. Allar hókum, añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallamor torika loiyére, duniyadarир law motafek zaiyére, bol sára hono ham no óibo de yían beggúne hoódde héinla motafek, ze bol niki bekotti zone zuraiyé, Bormar mazé héinla bol añárattú no zuraiyére, hítarar muúntu, añára yó uggúa beça, añára yó uggúa koum, tui maille aññí yó maijjum de, tui dóille aññí yó dóijjum de, aññí hoóidde yían tottú no mana foribó de, éilla hoiyére. Céc gorón sá añárar halotoré, añára aró hoto dec bidece céc ói zargói, koumor halot bodoli zargói, koum bodoli zargói, zat bodoli zargói, kessú zagar mazé nizor zubanoré foijjonto hoibálla buli, éilla córm lagedde, éilla manúic ókkolottu foida ói zargói. Hé, zibá niki arekká de wakiya fúinni de asé, zibá niki Indiyar Gandhi, zibá niki Indiyare azad gorí loiyé Briticottú. Ere politics goitté beiye holom uggúa loi, laçi uggúa loi, saddor ekká de berai beraiyére. Hé, manúic íba bóle ze British ókkole zetarattú niki azadi luwa forer, hítarar héçe zaile loçi ba dóri natiwa loiyére, ya ar uggúa fúañti manúic loiyére, tukkur tukkur zaiyére, holom de habas loiyére, hotábattára hoite, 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 góror dorozattú, ítarar meeting or conference or dorozattú, neeli zabar cómot ze ekká de hotá hoito bóle. Hoito de hotágan ki buli hoilé, hóde, mui hóde beggín manilúm niya. Hóde añárar bútore hódun hóde laçi cuça dóriyére hódun hóde gobdarai gorédde hóde gañr ókkol hódun asé ya hóde ya. Hítarar muúntu ki gorí ítarare, zetará niki hátiyar dóijje de party ókkol asé, hítarare ítarar muúntu ki gorí, ki hoiló, gobdaró dhaki felailó, gañr ókkoló dhaki felailó. Mogor híin ítattú lagibó de yían híte hoi fare. Ze ottór mazé niki ítar hotáre no manibó, hé ottór mazé ítarare mor hotá de no mane beçai na, héen hoiyére, óre de asé ítarare hóbor diyére, zaiyére urustul fira bai fare fán, urustul de asé, hon íte no mane de ítare mana bai fare fán. Éilla uggúa de asé siyasot híte goijjíl de ere bútore, hodún cis ókkol de asé ítar history motabek saá for de gile, héilla hodún asé. Héilla hodún asé de ki, ítattú dhoilla bodhoilla, zetará niki bol ola, héilla hodún rakkíl de asé, zinor nam híte nize baze de asé, ítarare, biyadob party, gañr party, héilla hoi nam dito, ítarar muúntu, maincór muúntu, mogor de asé, ziba mazé ziba, ziba uggúa niki meeting ot za foijje, meeting ibattú neeli abar cómot ze, hon hotágan hoi aito, mui beggín tuáñrare mainnam niya, tuáñra zin zin hoilá híin híin. Hóde óre mottú hóde añárar koumor bútore hóde éilla éilla hodún asé diya, hóde laçi cuça loiyére hóde éilla hóde gañr gorédde hóde mor hotá no mane de hodún asé diya, híinore hóde mui manai no farar modde keén goittum. Héen hoiyére íte ekká de hotá hoiyé, híanor icára ki? Híanor icára zetarattú akol buddí asé, híine buzibó. Yáni ki, mui tuáñrar híin beggín manilé ki óibo? Ítara no manilé mui manai farim né? Ítara yó manedde héilla goró na. No manedde óite gile fira dibo diri. Héen hoiyére, hoi far, hoddúa. Híanor domki yó domki, razi yó razi, neelilé yó neelilé, entu aiyó aigiyé goi, héilla eriya. Toi añárar manúic ókkolore zeilla niki Moge ehón kúli dórer, Moge ehón zeilla mone hoó éilla gorér. Hítarar mukabelar mazé zodi añárattú, añárar beggín unit ói ettefak ói, tará zeilla niki ANP party, Liberation Party ókkol, AA party ókkol, zeilla zeilla party wagaira ókkol, zedukkún niki asé, beggín ek mot, ek hisab, eki focus, eki target or mazé asé de hétolla, aijja ítara Arkanore Rakhine Naingan Thuthong goríyum, héen hoiyére hoódde. Ki himmot? Báfi sóbi. Rohingyar fursat hók asé de héçe. Rohingyaye hámica hár kisimor Mog ókkole zeilla hoó héilla mazé cántit táiballa kucíc goijjé de añára. Zeilla hoiyé héilla. Hoilla, hoilla. Híanore saiba né? Tuáñttú no loile no loile, añáttu loiye. Natela Mog ókkol Bangladecóttu sur gorí gorí golaiyé. Héçe Tensing government or ottór mazé ítara céña goijjé. Buddhist dormo Mog ókkolor dóite gile, Arkanot aizar goi dóite gile ítarare hé decítta, hók dibo, aró zaga zobin dibo, gór bañdí dibo. Hé, murar bútore asé de Kui Murung ókkol, zine niki Buddhist dormo mane de héilla héilla. Hítara yó murar bútottu neeliyére, zongolottú neeli, zine niki biddír finto, gas finto, fata finto, hé, héilla héilla. Hítara yó eçe dóite gile ítarare yó gór bañdí dibo, giya gorí dibo. Óine naki no? Tóile héilla anam mazé. Añáttu loiye zaga, tuáñttu loiye zaga, hítaráttu loiye zaga, fañs kani, só kani, 10 kani, eddúr, zeddúr faijje, zeddúr elaka loiyére, ziyán faijje yián, engori uzu maiffe diya. Ere tuáñr forok adde boddar forok ki no sa. Uzu uzu mafi, yián tor, yián tor, yián tor, yián tor. Ei aiyó, Rohingya ókkol. Kalla ókkol aiyó, itarare gór bañdí dogói. Zoror moze zodi, baricá hále zodi Mog ókkol goille gai dite gile, zoror moze zumir matát di, sáti matát di, bizi bizi, itarar gór, itarar gór de thong gór. Nizottú kuñça dud tuli, uor mikká diyére, bera di, totta di, cúndor gorí tará ec gorí faribán. Inore dase bañdí bañdí di diyére taka foicá. Hári loiye né no lor, hári lor né no lor. Hoto dóri. In añí dekí de, añár hotá hoó mozin, añí dase 94 hotá hoit, 95 hotá hoit. Híya bade zaiyére, za kessú óiye, inor babote beggín no hoi faro, híya ottor no hoi faro, híyar agor no hoi faro, hoi no faro dekí asé. Toi hoó dekí, Rohingya hoó dekí, loile lok goi, toi ekka cánti táito de no so. Toi ekka háito loito de no so. Tarar ki banaiye, tara zomidar boinne, añárar zaga hári loi, añárare ki banaiye, hítarar dase ailla banaiye, hítarar dase cáca banaiye, tarattu añárar nizor zomin, tarar héçe zai amar, tarattu keriya lowa foijje, dan nokkol di, wan nokkol di, yan nokkol di. E ki hoiba, hoitó saile ere, furaibar asé né? Honnán hoita, ki hoita? Honnán hoibar asé de? Beggín neri. Ahár kisimot, sulottú dóri théngor ol foijjonto beggín perecani eri. Perecanir uddar asé né? Honnántu bodoli aiccé. Etolla hoidde, kessú kessú mesal diyére hoiyé de ere, golot faile maf gorí diyo. Generation zibáye niki bañdoror mesal di hoiyé, híbattu alok óibar kucíc goron sa, ekzone kelar hañdi loito saile híbare loiyére mili zuli barak sarak gorí fañs só zone hái faron so, maramari diyére beggíne no, uite loito saile mottor nisottú sairó zone zai hoñriyére, hítare loito no to tuñíyo loito no. Eilla eilla moze zindigi no felaiyó. Misá hotá no hoiyó, baiggaiye foila no hoñre de hotto misá hotá hoiyó, uitarare dase mozak banai, faca banai, ere misá hotá hoiyére, ar matta hoñri dóijje de yala tuáñre basai loibálla honikka loon no fo. Zare tare joc no goijjó, híba honnúa de, honnúa no de, híyan agottú nize baze kucíc goró, hítar babote zanibálla, híya bade do faisala. Zen hen zimmadar bonibálla, zen hen giya bisargar bonibálla, zen hen zare tare ziyan híyanor moze zikka ekka ol tulibálla kucíc no goijjó. Añí hotá bodhilla hoiyí, ere bútore golot tákit fare, yiánore maf gorí di, sóiyi yiánore mone hoó de yiánore loiba. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم